Jörgen Westlund tuleb Soomest, Olivia Fedorov from Finland. Thank you. Järgmine võistleja on Eestist, Aleksandra Ivanenko from Estonia. Regita Neive from Estonia. Järgmine võistleja esindab Ukrainat. Our next competitor is Marta Švako from Ukraine. Ни будь ко мне жестока,
Thank you, Marta. Järgmine võistleja tuleb Leedust. Next competitor is Maria Rinkevičiūtė from Lithuania.